Danki, señor presidente. Señor presidente, openbaarheid is licht. Geheimhouding is duisternis. Publiek belang. Publiek behandeld trekt belangstelling. Onderzoek, kunde en bekwaamheid. Geheimhouding beveelt wantrouwen en geeft aan ontevredenheid of beweging de gevaarlijke wapens tegen het bestuur in handen. Dat openbaarheid, het democratische bestel en het vertrouwen in het gekozen vertegenwoordigers zou ondermijnen en of de werking van een democratisch bestuur zou kunnen verlammen, omdat het gesloten compromissen belachelijk zou kunnen doen maken of anderszins zou aantasten, is natuurlijk de grootste contradictie. Openbaarheid maakt controle mogelijk omdat de burger daardoor inzicht krijgt in de politieke besluitvorming en daar gaat het in een democratie om. Juridisch advies. Wel, no tin expresion mas relevante cu no ta esun di Johan Rudolf Thorbecke. Esun cu ta worde considera e grondlegger van het parlamentarisme in Nederland. Anto señor presidente ta bin splica mi awe cu abo a dicidi paso abo tin juridisch advies cu aki den tin secrecia pasobra José Jardim, actual minister di Finanzas di Corsou, hunto cu minister na Sint Maarten a dicidi di snoer boca di parlamento. It's not gonna happen and it's not happening. No ta existi un democracia autoritario di parti ningun presidente di parlamento cu ke haci locual abo ta pretende di haci. Anto mi ta sugeri, Señor Presidente, pa bo lesa Staatsreglement, Staatsregeling, di e forma corecto. Anto realisa bo cu ningun afspraak di bosnan den kamber cera no lo tapa boca di parlamentarionan cu tin un rol hopi mas grandi cu esun di bo. Atende cu e representacion di pueblo di e forma corecto. Paga e mic. Paga e grabacion. Stop di notula. Manda Griffie cas. Retira, ontslag griffier. Medewerkernan, bisa nan stop di notula e reunion. No ta necesario. Ban keda sin traha agenda. Ban keda sin traha agenda. Ban debatí simplemente pa debatí ora nos topa otro den sala di parlamento. Ban hasi esei no. Ban kuminsá funshoná impulsivamente segun e kosnan ta drenta den nos mente. Ban hasi esei, pueblo. Mi ta sugeriendo e parlamento aki pa stòp di notulá. No traha agenda tampoko. No prepará nada pa mañan. Djarason awor tambe den Parlamento tampoco. Djaweps mesun cos. Djabierne tambe. Y laga nos sigui funciona como Parlamento dje forma ey. Pasobra niun hende no tin nodi di lesa e historia parlamentario documenta. Stop di documenta. Señor Presidente. Notulista contrata pa haci un trabou. Ta p'e haci e trabou bon, toch? Ta p'e notula kico e legislador a dicidi den Parlamento pa cu un ley. Señor Presidente, awe nos ta constata cu den Banco Central tur e locualnan cu m'a cabi di bisa bo ta nan practica. Nan no ta notulá. Nan no ta traha agenda. Nan ta disidí impulsivamente i tuma desishonnan. Banko Sentral di Kòrsou. Anto aparentemente un mayoria aki den ta di akuerdo ku esaki. Stòp di notulá no. Bisa e meneer sintá banda di bo ku ta e grifir ku e no tin nodi tei mas. Bo no mester di dje. Boso boso ta tur kos. En ta sirbi democracia toch? Wel pueblo, t'esaki ta sosodiendo den Banco Central. Anto awe, bo tin un mayoria sinta aki den. Ke sigui sostené e ròl ku tin ta tumando lugá den Parlamento, den Banko Sentral. Anto señor Presidente, aworati ei bakabi kuminsá. Agenda punt ein, kartanan ku a drenta. Paki bo ta tuma nota di kartanan ku a drenta? Despues bo a bai over na aprobá nótulonan di reunion ku a pasa. Pasi kiko? No tin nodi. Ta asina Banko Sentral ta operando awe, señor Presidente. Anto, pueblo di Kòrsou, un mayoria kidenan i un presidente di Parlamento outoritario ta bin bisa mi ku konforme artíkulo 77 e por obstruí mi di papia lokual abo meresé di tende. Ta ki tipo di demokrasia nos ta kreando den e pais aki segun nos ta avansando den e pais nobo aki? Ta ki tipo? Pero aparentemente salbaguardiá tur lokual ta sosodiendo den Banko Sentral ta di suma importansha pa e koalishon aki, pueblo di Kòrsou. Pueblo di Kòrsou, for di e momento aki mi ta kuminsá dirigí mi mes na bo pasobra den Parlamento ta ku boso mi ta papia. Den Parlamento ta bosnan t'esnan ku meresé di sa kiko ta lokual ta sosodiendo ei fo. Ante e pregunta klave awe ta, Gobièrnu tuma nota lokual tin pará den e rapòrt? Parlamentarionan a tuma nota kiko tin pará den e rapòrt? Ki boso anda bai hasi ho? Kiko boso anda bai hasi ho? Nada robes no ta pasando den Banko Sentral? Sakamentu di bononan sin niun klase di onderpand den e kaso di Aqualectra. Ke a pasa? Nada erg? Ta manera komun i koriente di funshoná? Señor Presidente, pueblo di Kòrsou tin un rapòrt riba kaya. Nos a komprendé ku tin un rapòrt riba kaya. Tin un miembro di Raad van Commissaris ku no a entregá e rapòrt bèk. A mand'el e perkurir, ante e rapòrt no a wòrdu entregá bèk. E rapòrt ta riba kaya. Ki boso a hasi ku esaki? Sekresia a kaba inana? Hm? Artíkulo 77 no ta yuda inana? Ke a pasa? Ke a pasa ku e rapòrt? Ejemplar ku a wòrdu entregá na un miembro di Raad van Commissaris. Señor Presidente, awe nos ta pará dilanti porta di un gobièrnu i un koalishon formá ku Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo, anto esun ku a kue asiento di Partido par. Anto awe bo lo tende kua ta esnan ku lo sigui kuida e maneho ku ta wòrdu hibá den Banko Sentral. Tin miembronan ku no a papia ku Pricewaterhouse Hulanda sin atendé ku un abogado sintá den nan banda. Kiko robes a sosodé te pa bo bai ku abogado den reunionnan ku Pricewaterhouse? Nada malu a sosodé tòg, señor presidente? Nada malu. Pasikiko esnan ku asistí den e òndersuk ku Pricewaterhouse Advisory Hulanda bo ta tin ku asistí ku abogado? Nada malu a sosodé? Òf ta bosnan ta juist esnan ku ta tapando lokual a sosodé, imponiendo sekresia kaminda sekresia no ta eksistí? Sekresia no ta eksistí, pueblo di Kòrsou. Aki ta un kos komun i koriente ku si nos ta esunnan ku no tin mag di papia, anto di bèrdat, sekretonan ku no ta sekreto pero ta na bo na bo oido di tende lokual realmente ta sosodiendo den nos pais. Openbaarheid maakt controle mogelijk, omdat de burger daardoor inzicht krijgt in de politieke besluitvorming en daar gaat het in een democratie om. Esaki ta democracia. Cu juist pueblo sa kico ta pasando den su pais. Anto no tur caminda menos Banco Central. No, tur caminda. Tur caminda y juist den Banco Central, un di institutonan cu ta atende supuestamente pa cuida e florin. Pero e unico cos cu nan ta haci tur dia ta buta na rísiko e florin dje pais aki. Señor Presidente, pueblo di Kòrsou, importante pa bo sa ku den lapso di dies di òktober te ku awe, un gerensha di Banko Sentral ta reuní segun e haña ta bon. Bo por haña bo ku dies siman sin reunion, ocho siman sin reunion, kuater siman sin reunion, 12 siman sin reunion, nótulonan no ta eksistí, agendanan no ta wòrdu trahá, puntonan ku a wòrdu disidí ta wòrdu trahá despues. Despues, achteraf, pa dèk nan mes riba lokual nan a disidí. Notulista ta bin, ta traha, ta kobra, pero ta notulá segun e haña ta bon. E ta duna lès na Universidat di Kòrsou. Señor Presidente, un bèrgwensa. Hende ku título sintá den Banko Sentral ku funshon di notulá reunionnan di gerensha ta duna lès na Universidat di Kòrsou anto ta pretendé di duna bestuursrecht. Anto ta resultá ku den e trabou kaminda nan tin ku hasi nan trabou den e Banko Sentral kaminda tin ku dokumentá detaye pa detaye pa asina por sa ku tur lokual ta wòrdu disidí ku plaka di pueblo Esaki ta wòrdu hasi di e forma korekto. Anto ta p'esei mi ta bisa, Stòp di notulá no, laga parlamento tambe bai over na e funshonamentu mediokre aki ku ta eksistí den Banko Sentral. Anto mi ta wak den e sala aki, miembronan di koalishon, nada no ta pasando den Banko Sentral? Nada erg no ta pasando den Banko Sentral? Ta un normalidat ku ta asina aki ta reuní i ta tuma desishonnan. Laga Konseho di Minister tambe riba un djarason bai over na un agenda sin ku Raad van Minister, sin ku Konseho di Minister eigenlik sa pakiko nan a bin huntu. Tuma tuma desishon sporadis, disidí kosnan singun impulso ta naba esaki. Esaki ta e voorbeeld ku e koalishon aki ta dunando dor di permití e maneho aki sigui den Banko Sentral. Masha voorbeeldig bosan ta. Vergaderingen worden onregelmatig gehouden. Miembronan di Raad van Bestuur ta kana yega tin ora i tin ora nan no ta ei. Tin ora e presidente di parlamento tuma reunion ta tene reunion su so, e ku su konsenshi. Su so ku su so ta tuma reunion. E ku su konsenshi. Ante notulista ku tampoko un tatei ta tende despues di tres luna kiko ta lokual el a disidí. Nada no ta sosodiendo den Banko Sentral. Pueblo di Kòrsou ta alerta. T'esaki t'e hendenan ku na un dado momento ta gobernando bo pais i ta papia di korupshon den direkshon di nan atversario polítiko, pero ora ta yega na nan amigu, Silencio total, hasta imponementu di secrecia. Señor Presidente, pueblo di Corsou, un banco cu a hinca nos den un situacion caminda anytime, soon, Si Aqualectra of haf di Sint Maarten, un orkan, un teremoto, Dios laga nada dje kos ei no sosodé, ekonomia dje pais aki ta kai den otro. Dikon? E risikonan. Tur klase di risiko. Dieseis di sèptèmber 2011 a sali un komunikado di Banko Sentral ku nan ta bai subi E rente di 7.75% pa 9.75%, obligando banconan pa subi nan reserva. Mi ta corda, mi ta sinta den Forti. Minister di Finansa señor George Jamaloodin a yama mi cu MC Tromp a dicidi di verkrap e geldmarkt dor di subi reserva na bankonan komersial pa asina e limitá salida di divisas for di nos pais. Señor Presidente, mentira. Mentira. E no a hasi esaki pa ningun verkrapping di e geldmarkt, no. El a hasi esaki pa simplemente un motibu, señor presidente. Pasobra e mester a prepará tera fértil pa un bono ku e tabata bai emití pa haf di Sint Maarten. That's it. T'esei a sosodé. 23 di novèmber ta subi riba un avion. Nos a wòrdu informá ku Banko Sentral tabata trahando riba tur lokual awe ta konosí pa nos ku haf di Sint Maarten ta bai haña un fiansa. Nos a reklamá. Komo gobièrnu nos a reklamá. Nos a atendé ku Banko Sentral riba Aqualectra case, nos a kuminsá atendé ku Aqualectra riba Harbor case. Pero ta esei tabata e plan. Un hòmber ku ta manipulá merkado di plaka pa sirbi su meta final pa un bono emití dor di Haf di San Maarten wòrdu kumprá mas mihó paso eigenlik el a limitá tur banko komersial di por a fia riba e merkado liber. Duennan drenta den su hanchi. P'e bono ta esun i úniko alternativa pa bankonan komersial zowel na Sint Maarten i na Kòrsou, pero primeramente esnan di Kòrsou dor di bin ku medida innesesario ku supuestamente ta pa verkrapping van de geldmarkt. Wèl wèl, señor presidente, un komunikado di prensa ku a wòrdu emití, loke awe bo ta komprondé kon e pùzel tin ka den otro, señor presidente. Pueblo di Kòrsou, awe bo ta komprondé kon e hòmber sintá ideanan ta disidí, djis pa disidí, pasobra e tin ku kumpra su apoyo polítiko atrabes di e emishon dje bononan. Di Banco Central na Haf di Sint Maarten. Señor Presidente, bo por a lesa den e samenvatting duidelijk kon ta saka un underwriting facility, señor Presidente, pueblo di Kòrsou. Un garantia ku tur bono ta wòrdu bendé. Un garantia ku ora saka emishon di e bono aki, tur bono den direkshon di haf di Sint Maarten, gobièrnu di Sint Maarten, Sint Maarten por tin garantia ku nan lo wòrdu kumprá, ku nan lo wòrdu bendé. Ta normal tòg? Bo ta tuma un desishon, bo ta subi reservanan di banko komersial na Kòrsou, gañando henter un komunidat, señor presidente, tresiendo dilanti un bèrdat ku no ta bèrdat, ku mester generá i limitá divisas di sali for di e pais. Anto djis despues bo mes ta kolèpsa e balansa di divisas. Dor di saka sèn dòler pa kumpra bono komo Banko Sentral. Pasobra e kos no keda na un underwriting facility, el a bai over tambe na un repo ku ta un garantia di kompra ku tur bono ku a wòrdu bendé lo wòrdu kumprá ku garantia na 100% uitgifte koers. Señor Presidente, pueblo di Kòrsou, ta esaki ta lokual ta pasando den Banko Sentral. Pa hopi aña, Harbor Case di San Maarten ta unu, Aqualectra Case ta esun promé. Kuantu mas promé ku esei no tin. Kompanianan di seguro ku a saka emishon di bono, ah, 14 aña pasá, weganan straño wòrdu un gaidenan tambe. I señor presidente asina ki nos por sigui kosnan ku ta wòrdu relatá den e rapòrt aki ku awe ke trata na tapa. Awe Gabinete Asjes ta na altura di e resultado. Ki desishon boso a tuma? Bosan a trata e rapòrt aki den Konseho di Minister. Ki desishon a tuma? Nada robes no ta pasando? Nada robes? Nada no ta bay pasa? E meneer ta bon bezig? E ta un tin pa su rapportcijfer? E gang cu tin ta traha den Banco Central ta cuida su lomba pa foutnan cu e ta haci na caminda, erornan grave cu ta wordo comete den Banco Central. Nan ta ok? Nan tur ta bon, no? Pueblo di Corsou ta alerta. Un Banko Sentral ku di 23 reglanan ku kalke Banko Sentral. mester tin na mundu, 20 i piku ku a wòrdu analisá, apenas seis ta in place. Pueblo di Kòrsou, komprondé, kalke banko sentral na mundu ta supos di tin compliance regeling, reglanan instituí pa tin compliance. Di 20 i piku ku a wòrdu analisá, Banko Sentral di Kòrsou tin apenas seis in place. E banko ta eksistí mas di 60 aña, anto di 20 i piku compliance regeling ku mester tin in place den kalke banko na kalke pais na mundu, apenas seis ta in place. Pero nada robes no ta sosodiendo. Tin un gerente den e gerencia ta sapatea contra cosnan cu ta sosode den Banco Central, pero nada no ta sosodiendo. Decisionnan ta wordo tuma cu nan ta bisa cu no a wordo tuma, pero nan ta aparece toch den notulonan como puntonan cu decision a cay riba dje. Señor Presidente, awe nos tin un realidat, pueblo di Kòrsou, ku un grupito den e sala aki di Parlamento huntu ku gobièrnu ke tapa e bèrdatnan di Banko Sentral. Anto e bèrdatnan di MC Tromp den Banko Sentral ta masha simpel. E tin hopi aña sintá riba e stul, e ta malversando ku poder den Banko Sentral, anto ta difísil kit'ele pasobra e sa demasiado di muchu hende. Promé ku mòt tabata eksistí, e instituto mòt, instituí awe den nos konstelashon di nos pais, un ta tin mòt, ta tin Banko Sentral. Señor Presidente, awe nos tin un realidat. Kesnan ku ta laba plaka den e pais aki, Trump sa ken nan ta. Anto tin hopi hende menasá n'e momentonan aki den e pais aki. I ta p'esei i ta sigui wòrdu menasá. I tin mas ta wòrdu menasá. Nan ta wòrdu menasá na nan trabou. Nan ta wòrdu menasá atrabes di situashonnan ku nan ta haña nan kaminda nan ta sinti ku nan omgeving finansiero ta wòrdu pèrtá. Sí, ta esaki ta e modalidat ku semper a wòrdu usá den e último 25, 30 añanan dor di hòmber sintá den Banko Sentral. Anto aparentemente awe e gobièrnu aki, e koalishon aki ke permití pueblo di Kòrsou sigui biba bou di e sirkunstanshanan aki. Un di e kasonan ta mas èrg ku e otro. Den kalke pais na mundu, na momentu ku bo weta ku un struktura di un organisashon ta hinká manera e ta hinká awor aki, señor presidente, masha dia e muhé òf e hòmber sinta enanan hasiendo e práktikanan aki lo a bai kas. Internal Audit ta raportá na Banko Sentral su presidente bèk. E parse Aqualectra. Ora nos a intervení den Aqualectra tres aña pasá, señor presidente a mei un go. Internal Audit a di ku raportá bèk den gerentenan di Aqualectra. Anto di nunka mas nada robes no ta sali na kla. Credit cardnan di direkteur no ta ta wòrdu ouditá. Maginá bo ke direkteurnan ta hasi, señor presidente. Nan ta haña daggeldvergoeding, gastu, sèn pa paga hotel, anto ku e credit card nan ta paga tur kos afó. Pero e credit card ta wòrdu pagá dor di e kompania atrobe, anto nan a keda ke sobrá di e sèn den nan saku. Pa papia un di e voorbeeldnan, ora bo no permití bo internal audit di un kompania hasi su trabou. Wèl, mehon kos ta den Banko Sentral. Internal audit tin ku raportá na gerensha. No ta klòp. Departamento di Risk and Compliance ta hasi mesun kos. E tin ku raportá na e gerensha. No e gerensha, na e gerente, na e presidente direktor. Señor Presidente, nos ta bibando pueblo di Kòrsou den un situashon kaminda Banko Sentral ta dominá dor di un diktador ku ta kere ku e ta dirigí e banko atrabes di lokual e disidí i lokual e disidí ta regla, lokual e disidí ta bon, anto asta su koleganan den gerensha no tin arte ni parti òf nan ta partisipá i du mei huntu kuné den tur lokual ta sosodiendo den e Banko Sentral aki pa hopi aña kaba. Awe nos tin un situashon kaminda plaka ta sali for di den Banko Sentral i tur regla ta wòrdu kibrá. 300 mion florin pa Aqualectra na desèmber 2009, Sint Maarten su haf ku na kabamentu di 2011 kontra di tur regla tambe plakanan ta sali for di den Banko Sentral. Monetair beleid, beleggingsbeleid, tur kos ta wòrdu botá un banda. Pero nada robes no ta sosodiendo. Nada robes no ta sosodiendo. Ta masha normal ku 150 mion dòler ta sali for di kaha di Banko Sentral, siendo ku 3 luna promé bo a kaba di anunsiá ku bo ta verkrap e geldmarkt pa motibu ku bo ke mantené sèn den bo divisavoorraad i esaki ta un medida ku bo ta usa pa hasi. Señor Presidente, un fiansa ku a wòrdu aprobá di 150 mion dòler den 15 dia. 6 dia ta tuma pa aprobá e underwriting facility, despues di 60 dia, banko ta emití un terugkoopgarantie i tambe ta kumpra 42,6 mion dòler na bono i ta zorg pa reservanan di Kòrsou na Banko Sentral ta baha ku e monto aki tresiendo dilanti ku e lokual ku Banko Sentral a hasi ta kompletamente kontra di tur e reglanan ku ta preskribí i ku ta wòrdu implementá kontra bankonan komersial. Señor Presidente, nos tin un banko awe den kuratela. Girobank. Bou kuratela pasobra el a surpasá ku un single borrower, el a surpasá e basiskapital di su banko. Den guidelines di Banko Sentral, artíkulo 3, insiso, artíkulo 6, insiso 2a, ta bisa, "With regard to large exposures to one borrower or group of connected borrowers, the following limits apply. A. Exposures to any one borrower or group of connected borrowers should be limited to 25% of equity." Basiskapital di ningun banko no tin mag di wòrdu surpasá den un fiansa na un solo fiadó, ta reglanan imponé i stipulá dor di Banko Sentral. Bo ta subi riba nos Banko Sentral su website, awe, 2 minüt, i bo ta lesa tur lokual tin pará aki den, señor Presidente, i bo ta konstatá ku e lokual ku ta pasando den Banko Sentral ta kompletamente for di regla. Dokumentonan sin fecha ta sirkulá pa kumpradónan di bono a lesa promé ku nan a bai over na kumpra pa asina por a fasilitá e benta pa benta bai bon. Ta ki tipo di práktika e kos ta? Bo ta saka un dokumento sin fecha, bo ta lag'é sirkulá pa e kumpradónan por lesa, bo ta lek for di banko spesífikamente p'esei. En todo kaso, señor Presidente, awe nos ta konstatá ku e bononan di Aqualectra i tambe bononan di Harbor Case ta wòrdu konsiderá komo ongebruikelijke transacties. Transakshonnan ku no mester a tuma lugá bou di situashon i a wòrdu kualifiká tambe bou di esaki ku Aqualectra Case i Harbor Case ta dos ongebruikelijke transactie efektuá dor di aktual presidente direktor di Banko Sentral, ku yama MC Tromp. I esaki ta bisa tur kos i awe mi ta kere kontesta prinsipal ku nos tin ku tende di parti di gobièrnu i e koalishon di parlamento ku ta sostené e gobièrnu aki. Nada erg no ta pasando den Banko Sentral? Risikonan no ta wòrdu overschreden ku porsentahenan ku normalmente kualke banko komersial lo tabata den kuratela awor aki? Unda Banko Sentral ta supositá bou di kuratela awor aki di dos paisnan, Sint Maarten i Kòrsou? Señor Presidente, nos ta rest nos case den primera tanda. Danki, señor Schotte.